o jaga tabo osomatai tangi tongai borok ta mondilo omongtha ramobo kami borok kaham ke khani taklai semun sai taklai tebo nacho Hello, Nani Sinunai. Ang ke MRK Club ni Secretary. Ani ni ke Bisu Kumar Purma. Seng Thanayo Sini Club by Tai Kami Lukurok by Phanbak Sake seng Belai khana na to ke Thanayo Palaka. Taklai bo seng abni sai tebo. Hak kesan khaine khak kesan ke jokono Lukurok ni Phanbai Tai Club ni Wansuk mani Phanbai ke seng tebo taklai nai thokri ti sana hin seng sai to wai tongo tai snam dabe to masini mando. Mana bisu bisu tu Sini club asalnya tu 04/04/1994 asalnya. Sini aku government certified juga, government certificate mantuk sih. ESPD 1994. Registration number so bisu saya. ngo kala mungka Maharaja Radha Kishore Maliko club. bisu bisu kan ni mana je kalau orang orang pujar Sing club puja thai mani to sing tapsuk jarawo romo sini saya senior tong thanai to. Sini saya silang tong thanai ro borbo khaitango abni jablo sengje manjumani bisingo ke প্রায় সালাইনা থাকতে 10-15 বছর হাইছেন বর্ণ ইয়াসা বিনেছেন তারপর জোড়া জমা জায়গা পূজা কাজে দিতে গতাগলাই বছরক যে 2023 ni je pujar amolo nang bahai ke lam sugina hanai bomo hai khatamo mane sms nai lukorok na bo kisa kok sektor Aw balik important question ang abno chanai sini kami lukorok ba phatar ni lukorok ba sino tirba ba suje sini bukong bara tong tongero tabuk ni jengjal kha belai kena dangerous sing club tong tongene sing o jagawo sini kami amsayo belai kena sing crack khe masai to je srai rong ni generation bagai bong future ni bagai sing nuk jagai tong tauja drugs salai nai suci yor lai nai sini srai ro khina go hamya samong khai tong mani guardian rok pura puri pick up na harinai samong sak khare srai rong phurungma yang mani sing belai no nuk jagai tong abno takai bo je ang abno no ma chungnai je abno ani saklai mung tongnai sini gethina ni srai rok tong tongnai generation ni srai rok borno belai khina sing sakhari mati sanai tai guardian rok saiton mananai sing club siniya sing club jo toto saitok tong phia kamini lukrok tong tongnai guardian ni tong tongnai ro nor bonong ni generation thina ni srai no manna sinai ok puja biskan ro jahate amtre khante ko sini srai ni sin srai rok bo bisod noston ke sing belai khabo musang jaklak bo na jaklak abnani awareness srai no sini thinango kaham khane ni sing masai to emne kodin rok na rojang nang pujar rok sini puja nar jane o jaga prai 5 din khainar jane kajin khinar gonne emne last ni din rok mane program rok no cultural program rok no aw sing club যখন তো সংসদ ফেমানি থাকে sing nangmani jago no sing cultural program no hefazago haikono sing laka cultural program hingo laka songsaya যেমন লোক sing bukur bukur songsaja ke sing ro pujao ke belai sing biz tong tong puja mandop plus o jago to sino area to belai kheno borok layo aun bagane sing durga puja ro sing program cultural program naya sing program namane ke যেমন দমদি ট্রিং বিসিকতাল আমপি হাইরোবো ke sing naka token palai program cultural program no lai hambai ma da maro sing to ro je প্রতি বছর ন দুর্গা পূজা পালাই লিও ke taklai gangkai teo kangkai palai lainnya baginya sing joto no ane salai tong ayo sing taklai